Aromanya menggugah. Pegangin. Panas, Mak. Ini hot plate ya. Oke, thank you, Mbak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Happy banget gua hari ini. Apa iki? Wow. Roti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah bedanya Hmm. makan roti di private room sama makan roti di pinggir jalan. Tau nggak bedanya apa? Apa bedanya? Nggak ada bedanya. Tidak, di sini enak rasanya beda. Masa? Iya. Bedanya apa nah? Adem mungkin ya. Oh iya dingin. Dan ini rotinya fresh ya, Fresh dan banget. empuk. Nah, anyway, by the way, selamat datang di channel kesayangan manusia di seluruh dunia. Farida. Nurhan. Sugar. Bud, yorek sekedar. Beda ya, Beda. sama jus di rumahku ya. Teman-teman, banyak yang DM Rida. Katanya Budi udah nongol di TV sana, di TV sini, Ulah. nyanyi di sana, nyanyi di sini. Artis kan gua. Geng, pingin tahu muka norak Farida Nurhan dan Budiono Budi. alias Joko Santoso jeneng iki sapa sih asline? Budi Wibowo. Budi Ulala. Wibowo. Nyantap steak harga 1,5 juta rupiah. Makan di pinggir jalan sudah, makan bawah jembatan juga sudah, makan harusnya satu mangkok tapi cuma bisa beli setengah mangkok juga Sering. sudah. Makan hanya nasi dan sambal juga sudah. Makan bayar dari 3 hari lagi juga udah. Pokoknya intinya semuanya udah pernah kita lewatin ya. Manis pahit udah kita lewatin. Sekarang sekali-kali lah makan steak 1,5 juta ya nggak sih? Iya. Segone ndi? Kayaknya segone. Iya. Wangi. Wangi. Apa iki jenenge? Barbecue shrimp. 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 Apa lambemu shrimp? Bahasa Inggris apa Barbecue iki? shrimp. Barbecue shrimp. Shrimp. 1, 2, 3, 4, 5. Udangnya 5. 5 pieces. 5 pieces, ada rotinya. Ini harganya piro? 190.000 rupiah. Kelas. Apa? Nah. Kilo dipotong. Ya apa? Lo aku rada gedung siti. Oh iya. Net wes. Wis ayo dipangan yuk. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya apa mangan iki rek? Sendok garpu. Segar kok. Untung kita di private room, atau gila di ruangan biasa udah malu-maluin orang. Biasanya makan pakai tangan, sekarang pakai garpu. Aku ndak iso. Orang ngisi-ngisi ini mana? Terus yang biasa nanya kenapa dia selalu pakai garpu, nggak pernah pakai sendok. Kebiasaan pakai garpu, nggak bisa tangan dua lagi yang intinya. Jadi harus milih antara sendok dan garpu. Aku milih garpu. Ayo mangan. Aku wis pengen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Wow. Tidak bisa dong kapanan kata-kata. Alas sis. Lagi makan mulai kayaknya. Teman-teman, ini Itu kan creamy. jawaban aku. Creamy nyenyetin aku kayak kare-kare dari Thailand, rasanya light. Ada susunya sama mentega. Bumbunya nggak terlalu yang wow nongol tapi enak ya. Private room. Aku udah tahu karena aku dulu pernah makan di sini sekali. Tak cabai nggak ada. Sekarang kita coba makan pakai cabai. Udah dicuci tadi di rumah. Tapi aku mau, tak bener kegedean aku rapi. Dikit lah cerewet tadi buang bisa gitu itu empok. Ayo. Terus Coba dulu. Tuh kan. Sudah ada garpu tetap aja pakai tangan kan. Nah, Budi pakai tangan aja sekarang bawah. Itu buntutnya itu tak. Tapi ini saya aku pedes. Ya Allah. Seksi. Seksi. Ini kalau ada nasi, Pakai nasi. nasi anget. Malah aku tadi Shawarma. golek nasi rane ya nek. Cheers. Goodbye udang. Ini mana bumbunya jadi gua masih cocok-cocok pakai roti nih. Kayaknya ini udangnya udang hidup ya. Terus dimasak ya, bukan udang mati gitu loh. Maksudku
sangat-sangat fresh maksudku. Fresh, iya, Karena iya. rasa fresh Tak kira banget. udah hidup, orang tak pangan udah mati. Maksudku tuh, oh, kebanyakan. Bangun, bangun, kita makan steak. Menggugah. Pegang ini. Panas sih, Mak. Ini hot plate ya. Oke, thank you, Mbak. Pegang. Wow. Geng, ini dia penampakan dari steak seharga 1,5 juta yang belum pernah aku makan seumur hidupku. Ini pertama kalinya. Itu jenenge apa, Mak? Mau Daging sapi. tomahawk rib eye. Mana tuh jenenge? Eye mana? Tomahawk rib eye. Gimana ulang lagi? Tomahawk rib eye. Pegang dulu di piringnya. Panas ya, Sri. Kira panas ya? Dan Pas piringnya terikaan. ini, geng. Piringnya panas ya. Panas banget. Panas, Sri. Aduh, alon-alon. Saya. Masih panas ini, poin panas hati kalau kita nggak jadi dinikahin. Curhat tuh lagi. Ya, ini cara motongnya. Alon-alon. Aku salah motong. Wow, ya Allah. Wow. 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 Kok enak geteh-geteh, Rida? Juga. Masih ada darahnya. Kak, ini dimasak tadi Rida minta medium. Medium, orang mateng. Enggak, kamu minta matang. Mateng kan well done. Well done. Aku mintanya masuk mateng, Rida malah ora gelem mateng, soalnya goreng dhewe. Go mulai tak kei bumbu rendang. Mau nggak kalau ini kamu well done? Iso digoreng mana? Bisa. Iya, goreng mana? Goreng nih teman-teman, norak. Geng, diiris gini aja kayak melumer gitu loh, pasti halus. Aku tuh kayak bisa tahu gitu loh teman-teman, dagingnya tuh kayak lembut dan halus. Kan kini di kamera liatin, ini masih juicy banget loh, geng, liatin, juicy bingit, liatin, ya ampun. Namanya Dan ini Rida udah lumurin dengan saus-sausnya ya teman-teman ya. Poivre sauce. Au proive sauce 40.000 saus sak mini 40.000. Bismillahirrahmanirrahim. Aku makan sauteed mushroomnya aja sambil nungguin itu matang punya aku. Enak gak? Wah, Wah. sekali lagi ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak pemirsa. Tak kira gak enak. Tak kira jauh entah. Enak iya mantap ya. Wah, Wah. Tak cocok lagi nih ya. ini ngawur ini rasanya nih. Ya Allah. Thank you Mas di sini. Aku nih larang-larang well done dimasak ya. well done, well done. Well done. Berusaha acara, terima kasih Thank ya, you Pak. Mas. Geng, jadi ini bukan sirloin tuh kan yang daging-dagingnya doang kan? Ya. Ini lebih ke kayak Rib eye. rib eye tenderloin ya bilangnya ya. Tenderloin. Karena masih banyak bisa dibilang Lemak. fat-fatnya, lemak-lemaknya. Tapi ini lemaknya itu kayak malah membuat dagingnya itu gurih, gimana sih? Iya, Bukan, setuju. biasanya kan lemak tuh kayak nempel di lidah, di kulit mulut. Tapi ini nggak nempel sama sekali. Malah kalau Juicy. tak makan Lumer, mantap. sama dagingnya nih kayak, ya itu tadi yang aku bilang, lebih membuat dagingnya lebih perfecto, lebih gurito, lebih enak tuh. Gak jadi pangan aku. Ya mangan wis Sri. Enak ya. Enak. Perfecto. Panas. Panas tuh. Sekali lagi ya teman-teman ya. Wah. Dagingnya kayak anu rasanya ya, Mak ya. Wah. Banget.
Ini lemaknya. Terus dimasak tadi lemaknya tuh teman-teman. Wow. Kayak crispy di luarnya nih. Jarang-jarang Crispy lah aku suka makan lemak. Aku mau coba makan lemaknya nih. Kamu bisa makan hati. Frida makan hati ya, Mak. Enak, lemaknya ya enak. Enak ya? Oh, Keren ini. Enak ya? Lemaknya itu rasanya blaem-blaem di mulut. Panas. Aduh, kayaknya ini loh, Apa? sayang. Halang. Tak telan tuh kayak sayang gitu loh. Makannya lama di mulut. Makannya pelan-pelan. Pelan-pelan. Worth it. Mengeluarkan uang itu cuma Rp3. Worth it. Ini berhasil. Perfecto. Gimana kamu? I agree, Mak. I agree. I agree, Mak. I agree. I agree, Mak. I agree. Iki di syuting apa ora, Mak? Disoting sering. I see. Ini jaket perempuan loh. Aduh banget to marahnya. Wih, gila ya. Aku ora tau neng jero asion aman marai neng warung-warung. Cilik men. Alah, jadi nggak boleh makan cabai, sok kemayu ternyata makan cabai. Aku juga bawa kerupuk bawang, geng. Sebelum apa tau? Lampu ya, Masa? Kui lampu kan ya kui ya. Oh iya. Soalnya karena kamu punya anak, anakmu didudukin sini. Anaknya. Kamu suka itu juga kan ya? Kamu nggak boleh lah punya anak duduk di sini. Terus kalau kamu kedinginan, mogok di sana. Beda. Kira yang dari somen lah. Lipstiknya. Lipstik Viva. Tapi tuh lipstik mahal di zaman waktu kecil dulu. Waduh, keren dia Siapa pegang. yang beliin? Weh, keren liatin cara pegang sendok garpunya. Kok kita ada di sini? Lu Luwe. Habis makan steak tetap aja jatuhnya makan opo. bakso mie ayam. Wow, geng, ini ruangannya cantik bingit. Jadi buat teman-teman yang mau ada acara keluarga atau yang lainnya, enough untuk 8 sampai dengan 10 orang bisa pakai ruangan ini. But if you have lebih dari 10 orang, sini. Ini bisa didorong, geng. Bim salah bim atau kedabra didorong terus. Nih. Dah. Jadi ruangannya itu kayak hall, bisa gede banget gitu, bisa double. I love it.